Amigos de Once, es un gusto saludarlos. Empate 1-1 sufrido y de último momento de Tigres. En conferencia de prensa sorprendió que el estratega de este conjunto felino, el Tuca Ferretti, no quiso hablar en conferencia al ver que un compañero de una radiodifusora estaba transmitiendo en vivo. Sin embargo, es habitual, es normal que tanto radio como televisión tengan transmisiones en vivo. No quiso hablar, el único que tuvo palabras fue Leandro Cufré. Te queda ese mal sabor de boca, porque hicimos un desgaste como para llevarnos los 3 puntos, quedarnos con los 3 puntos porque iniciamos muy bien, pero bueno, siempre va a generar esto las dudas, ¿no? Sobre todo el tema que no quiero hablar del arbitraje, ¿no? Se hace difícil porque nos va marcando 4 penales, en todos los partidos que vemos hay penales, ya se adicionó 8 minutos, no 5, 8 minutos, o sea. Pero bueno, más que nada quiero resaltar la entrega de mi equipo, de mis jugadores y la forma con la que se jugó hoy, ¿no? Siendo protagonista, y eso es lo que quería. Sí sabemos que es el equipo más claro, lo tenemos claro, ¿no? Entonces viene de hacer años y años Tigres muy bien las cosas y hoy nos paramos en la cancha con ese carácter y ese funcionamiento que estábamos buscando hace tiempo desde que inició el torneo y hoy estoy conforme no con el resultado, pero sí con el funcionamiento. Para la fecha 8 del torneo, Tigres recibe al conjunto de León y el Atlas recibe al América en el Estadio Jalisco. Ese es el reporte, un saludo.